Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji kali laga majo te ami khan Assam te eviction drive jai thaka laga khobor bishi huni ase. Aro Assam government khan tu itya tu etu illegal immigrants khan state te thaka tu bishi dukh hobole ase. Enaka jani kena illegal immigrants khan ke state para kheta laga kam kuri ase. To enaka laga homoi te aro ami khan Nagaland bitor te hi aro bishi jhamela dangor ulai ja ase. Etu kile ase koile kiman bi Assam para illegal immigrants khan ke khetai ase, etu ami khan Nagaland te hi gushi ja ase, enaka kuri kena jhamela tu hoi ase. Etu para hi ami etu laga video bana tu Naga manu tu war te thaki ja ase. Itya hoile bi khun pelai kena war khela laga tu nohoi. Hoile bi future generation karne itya war kheli ase. Naga manu aji kali laga manu ami khan laga time te para etu bhal para etu tackle kura nai koise koile future generation te khao bishi dangor ulabole laga ase. Itya bi ami khan Naga manu nobuja age te para ahe na bohe na settle kuri na thaka para Naga manu kiman dukh pai ase etu sob manu jane. Hoile bi etu para bi bishi biya aro hobole laga ami khan dikhi pai ase. Etu ek din dui din majo te Assam te kinaka eviction drive jaise. Etu illegal immigrants khan tai khan laga jaga para khetai dia time te Niuland area nohoile bi Dimapur border area te Mon district phane alag alag jaga te bishi manu etu illegal immigrants khan Nagaland te ghushibole koshish kuri thaka laga etu ami khan dikhi paise. Tai khan laga saman sob load kuri na Tata trip para bukhi na jai ase aro manu khan tu ki laga tarika para hoile bi gushibo pare, etu para hi etu laga tactics cholai kena manu khan tu chari kena saman bukhi na Nagaland te aha laga dikhi pai ase. To ami kile attack kuri ase, Nagaland is under attack kile koi ase koile, judi itya ami khan etu laga situation tu bhal para tackle kura nai koise koile, etu tu war khela laga barabar ase. Aro etu tu ami khan laga rights karne defend kuribole laga time ekta bishi high time ase. Etu para itya laga time hisab te ami khan ke attack kura nishina laga ekta moment ase. Aro judi ami khan para itya etu laga war tu bhal para khila nai koise koile bishi jaldi etu Tripura nishina hobole laga bishi chance hoi ase Naga manu. Itya police khan para administration bhal para etu government para order kuri kena bhal para hi duty kuri ase. Aro public khan para support kuri kena bishi bhal para kam kuri ase. Hoile bi police nohoile bi public khan kiman deri tok etu rasta te rukhi kena etu gari khan rukhai thakibo, check kuri thakibo? Etu para etu ILP tu bishi jaldi aro bishi strong ekta step loi kena implement kuribole laga lagi ase. Hoile bi aji kali ami khan etu NLTV khan para jai kena etu report loi thakise. Etu time te Dimapur area te, town area te kiman bi interview kurise, ekta bi ILP bana nai. Aro tai khan tu kotha kura bi bishi confident ekta, ILP tu nabanaile bi hobo la bhabna te ase. Aro ki hoise koile banabo tu time aise koile banabo enaka kuri ase. Ek dine ase, dui dine ase koina etu reporter khan para hudia time te, ami tu kali aise, ami tu porsun dine aise, ami tu 4 din 5 din ase koise. Tu 4 din 5 din etu kote para ahi ase, etu bi question kuribole laga ase. Aro poila laga thaka khan para bi ILP banabole laga ase koise koile, kali porsun ahi kena thaka khan tu etu tu ki hoile bi illegal immigrant hobo. Tu etu khan ke question kuribole bishi high time ase. Aro town te ami khan itya interview kura laga sai jaise koile, bishi dhamali kura nishina. Etu ILP tu ekta comedy, etu dhamali laga law ekta nishina hi hoi jaise. Thik ase, ILP tu jane? ILP means Inner Line Permit. Acha. To Dimapur te implement hoise koa tu janis na, na etia jana la? Janise, hole bi etu implement kuribole means eki state ase, means country to ekta ase na. Etu keneka means passport nisina hoise na moikhan karne to. Etu implement kuribole ki kam ase? Etu huda to na. Banabo lagibo. What is the use? Acha. What is the use of that pass? Acha. Etu para government khan tu bishi immediate aro strict action loi kena etu implement kuribole lagi ase. Ena nahoise koile age te koa nishina Tripura. Tripura tu saise koile October 15, 1949 te hi India te merge kurise. Aro enaka kuri kena 1972 January te para hi Tripura as a state India bitor te thakise. Hoile bi 1971 ahi kena etu Indo Bangladesh war, East Pakistan, etu laga war te time te aro etu laga piche te para hi illegal immigrant khan ahi na shelter loi thakise, aro war piche te tu takhan tate para wapas najai kena tate bohi jaise. Enaka kuri kena itya laga date te tu Tripuris tribal khan tu minority hoi jaise, aro etu illegal immigrant khan para hi majority hoi kena tate takhan laga state te bishi dangor issue hoi jaise. Aro etu tu takhan ki loss hoise koile, takhan nijor laga mati bi harise, aro loss of identity, takhan laga culture ki ase, etu sob tu minority hoi ja para dabai kena rakha para takhan napare na thaki ja laga time ekta ahi jaise. Etu jani kena, etu concern kuri kena Assam government khan tu etu prevent kuribole laga karne itya para aro bishi filter hoi jaise. Aro mainly ami khan Naga manu tu kile enaka problem ulai ase koile, ami khan nabuja laga time te para etu start kura tu itya tu bishi bishi wala hoi jai kena. Itya bi Naga manu tu sob nabuji kena ase, hoile bi etu bishi danger hoi jai ase. Aro etu bujai na thaka para Assam government tu etu strictly sai kena etu eviction drive tu kuri ase. Hoile bi Nagaland te hi welcome kura nishina hoi jai ase. Kile Assam para kiman khete ase, itya tu Nagaland te thaka khan para hi jai kena tai khan aro Nagaland te ani na rakhibole laga kuri ase. Tu yate Nagaland te kali porson poila para thakia khan bi illegally ahi na bohi thaka khan para aro jai kena utu khan bi illegally loi kena ahi ase. Saman sob loi kena. KG kuntu bosti? Kun na KG kwa? Dada hoise bla. To etu saman sob loi kena ki kura jai ase? Ghor shift kura ase na, gari bon kure. Ghor shift kura ase na? Nai, moi khan tate bi bohe, tate bohe to na. Aha, kotha tu nohoi to. Tate bohe, tate bohe. Ekjon para duita kheti te kam kuri naparo to. Hosa kotha koi na ase. Nai, ekta kheti ase, etu dada la kheti ase na. Etu moi khan to adha manu yate kheti kore to na. Adha manu to tate bohi jaise na. Etia to manu nai kene khali samane moi khan ani loi ase. Samane apni khan ani ase? Hoi. Manu to tate bohi jabo. Khali saman ani lobo. Etu to misa koa ase apni. Hoi. Seriously, ki ase etu koi na? Tu etu law tu bhal para implement nokurise koile illegal immigrant khan ke welcome kura nishina hi ekta hoi jai ase. Tu aji ami khan etu video te discuss kura tu etu illegal immigrants khan Nagaland te aha para ki effect hoi ase aro future te ki effect hobole ase, etu sabole ase. Ami khan bhal para buji bole lage ase. Etu unemployment bi ekta illegal immigrants khan ahi na thaka para bi Nagaland te unemployment problem bi bishi ulai ase. Aro chutu mutu business khan te hoile bi illegal immigrants khan ahi na thaka para hi etu Naga manu, local manu khan tu business te bi kuribo napare na ase. Etu bhal para bhabna kuribole laga kotha kura tu iman easy nishina ase, hoile bhal para bhabna kurise koile etu hosa ase. Kile koise koile IBI khan tu etu ahi kena Nagaland te settle kura tu normal local population khan tu tai khan laga population ratio hi bishi ase. Especially etu border area town khan te tai khan laga population tu bishi hoi jaise. Aro tai khan tu tai khan laga future karne kam kuri ase tu. Etu para chutu mutu kam hoile bi tai khan tu kam hi paile hoise koile hoise. Tai khan bohibo parise. Ahi kena theng rakhibo pare na, tai khan tu kam ekta hoile bi kuri ase koise koile hoise. Etu para tai khan tu ki laga kam hoile bi kuri ase. Aro etu opor te Naga manu tu dada, sir, sahab koi kena koi thaka laga etu hunibole, etu lobole mon jai para tai khan ke bishi advantage di di kena etia tu poison nishina hoise, cancer nishina hoi jai ase. Tu tai khan para daily wages khan hoile bi alag alag construction kam te, kheti laga kam te, ki ki laga hoile bi sob tu tai khan para hi etu occupy kuri loise. Aro etu opor te market te unorganized business khan, chutu mutu business hoile bi sob tu tai khan para hi etu control kuri loise. Aro Naga manu khan para kobo, Naga manu tu high ase, ki ki koi thakibo, hoile bi Naga manu bi business tu moi khan laga bhabna te para ekjon ekjon ke uthabo mon nathaka para ase, nohole 10 taka, 20 taka laga kotha para hi local manu para local manu ke support nokura ase. Aro Naga manu tu bishi bahar manu ke biswas kura laga ekta hoi jaise. Etu para ami khan laga kheti, ami khan laga ghor, ami khan laga chutu mutu kam bi sob tai khan ke chance di kena kam kuru buli di ase, enaka kura ase. Hoile bi etu laga behind te tu tai khan tu tai khan laga shelter banai ase. Aro tai khan laga theng banai ase, tai khan laga future banai ase. Naga manu olop tu dukh pabo pare, hoile bi moi khan kinaka thakise, moi khan bi bishi deri hua nai to. Aro Naga manu tu hard working, hard labor kura manu ase to, hoile bi olop sal te tai khan laga policy te giri jai kena etia tu hat hi lagai na kam nokura hoi jaise. Ghor bitor te chutu mutu para dangor kam hoile bi sob tu tai khan ke hi rakhi kena etu illegal immigrant khan para shelter loi kena kam kuri kena tai khan laga base banai kena shelter banai kena bohi jaise. Etu para olop tu dukh pabo pare, hoile bi poila ami khan bi kinaka thakise etu laga level te ahi kena etia etu problem kuri thaka laga tu ami khan bi ekbar tu dukh paile bi aro re kuri kena ami khan laga kam, nijor laga kam tu nijor kuri kena tai khan ke etu easily tai khan ke shelter nohoile bi tai khan ke kam nadia hoi jaise koile bishi bhal hobole ase. Aro Naga manu tu ekta bishi dangor problem hoi jaise. Etu Jesus Christ, Isor laga naam te para, Isor laga naam te para kuri kena manu ke morom kuribi koa tu etu mangso aro atma phane laga differentiate kuribo napara hoi jaise. Hoile bi Isor laga naam para, Isor laga naam para koina tahan ke shelter dibo, tahan ke morom kuribo. Hoile bi etu morom kuri thaka tu ami khan tu, ami khan nijor ke etu poison lagai ase ena bhabna kuri lobi. Etu para Naga manu bi bishi problem dangor ekta ase, hoile bi sob manu bujibo napare na ase. Nohoile bi kunba tu bujie na thakise koile bi etia laga faida hobole laga karne kunba tu Isor laga naam para koina morom kure, koina morom kure na shelter dia thakibo. Aro etu tu nobuja para bi hobo. Etu para ami khan society te etia Nagaland te local manu laga majo te bosti bosti la level te colony te nabuja laga jaga te etu awareness dibole laga bishi zaruri ase. Etu khan ke kinaka treat kuribole lage, etu bishi zaruri ase. Etu para Isor laga naam para koina shelter dia khan hoile bi apni khan bi etu khan ke shelter nadi thakibi. Bhal para jani kena, bhal para kon ase, kote para aise, ki ase, etu bhal para jani na takhan ke shelter dibi, nohoile takhan ke kam dibi. Etu para apni nabujai na manu ke shelter dia ase koile bi apni ekbar buji lobi. Kile ajikali bishi danger hoi ase. Manu tu kote para bi gushibole ase. Hoile bi aro age te first te ami khan kotha kura nishina, government para bhal para etu ILP tu implement kuri dia nai koile, bosti laga level te bi kiman filter kuribo? Aro bosti manu khan bi kiman check kuri thakibo paribo? Police khan bi kiman deri tok etu gate te rukhi na kuri thakibo paribo? Fencing khan lagai na border fencing tu kuribo napare na ase. Hoile bi duty tu hudai tu thakibo, hoile bi aro manu aha tu takhan theng para hi chenda chenda gushi jabole ase. Sob main rasta te gari para nahise koile bi. Etu para takhan tu saman tu kothai nai tu. Manu hi punchi jaise koile hoise. Ekta tukra kapra bi na thaki ene khali ki lagai na ase, etu lagai na ahi jaise koile bi takhan tu bitor te ahi kena bohi jaise koile hi tate para aste aste documents, voter ID card tok bi banai lobo. Etu kuri kena ase aro etu kuribo paribo. Etu para government bi bhal para implement kuribo paribo lage. Aro ami khan check kuri thakise koile bi kunba tu kote kote thakile bi colony te nijor laga level te bosti te etu ILP card bi check kuribi koi ase. Hoile government para hi strongly etu implement kura nai. Enaka kuri na public ekta para check kuribo. Dhurise koile bi tai ki kuribo, kote rakhibo? Etu para bishi jaldi government tu strictly etu ILP tu implement kuri kena Nagaland te bi itya kiman tok ahi jaise, ahi jaise. Hoile bi itya para loi kena filter kuribole laga kuri kena poila para kiman deri tok ahe na ase hoile bi illegally ahe na thaka khan tu sob deport kuri di kena kun para thik thak ahi kena documentation thik kuri kena rightfully ahe na tai business nohoile bi kiba ekta kuri ase nohoile bi Nagaland explore kuri ase, tai khan ke tu eku problem nai. Aro etu ILP laga issue aro etu kotha kura tu ekjon ke target kuri na kura la nohoile bi Naga manu itya problem bishi dangor hoi jai ase. Etu para ami bi ami laga bhabna share kuri ase. Etu ILP tu bishi jaldi bhal para implement kuri kena etu Naga manu ke safe kura nai koise koile very soon Nagaland tu Tripura nishina hobole ase. Aro etu Tripura bi bishi deri hua nai tu 1971, 72 para start kuri kena ahi kena itya laga date te tu all bishi sal hoi jaise tu takhan capture kuri na rakhi loi kena takhan majority hoi ja tu. Itya Nagaland te bi ami khan pocket pocket wise te tu local manu tu kotha bi kuribo napara hoi ase de. Aro etu tu bishi jaldi Naga manu tu takhan laga bitor te jai jabole ase. Ekjon duijon dun manu noile para manu khan to apni khan to free para bohi ase pare ase hoile bosti level te noile bi kunba kinar te pocket wise te etia tu Naga manu local manu khan bi tai khan laga age te matha uthabo napara hoise, kotha kuribo napara hoise. Aro enaka kuri kena thaki ase hoile bi generally bishi joldi tai khan para ami khan laga jaga dhuri lobo. Naga manu enaka kuri kena ami khan laga identity, ami khan laga land, ami khan laga culture, ami khan laga tradition, etu khan sob bi bishi joldi harabole chance ase. Etu para ami bi ki bhabna ase etu koi dise. Etu nishina dukh paile bi public khan bi nijor laga ki kuribo pare ase, nijor laga area te etu khan tu surveillance thaki kena etu aware kuri kena bishi doubt hoi kena movement thakise koile etu khan bi loi kena police khan ke bi inform kuri kena etu ami khan sob mili kena government logote milibo, public khan bi enaka kuri kena kam kuri na jaise koile etu success hobo koina ami laga bhabna share kuri ase.